Okay, anong kabig muna? Kanan. Okay, kabig. Solo yan, sir. Solo yan. Sino sa? Solo ka mamaya. Ayaw. Kabig. Handa lang, sir, ha? Pag-preno, ha? Okay, stop. Up. Okay na yan. Puto kanan. O, atras. Silip ka sa kaliwa side mirror. Okay, continue. Sobra, sir, ha? Straight. O, atras. Tapos yung allowance mo dun sa gatin, tingnan mo rin, ha? Bukod dyan sa side mirror mo sa kaliwa, ay sa kanan. Hop! Okay, palatandaan mo. Palatandaan natin. Yung ano kailangan mo i-cover. Hop! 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 Mali yung liko mo. Tama. Okay, atras. Ay, hindi. Okay, go. Tingin sa kanang side mirror. Kaso malayo ka lang. Malayo ka lang. Yeah, atras mo pa. Pantay na ba? Opo. O, diretso gulong. Bante. Up. Okay na yan. Neutral. Brake. Park. Yun. Okay na oh. Sino na? Doon sa ilo. Hoy! May camera yan.